namhlanje kule second day ye-revival yethu. Amen. Hallelujah. Inkosi sinceda siyibonile izolo. uThixo wasinceda kakhulu sivula. Hallelujah. Sikwi second day. Hallelujah. Hallelujah. Egameni likaYesu Kristu sizosilindele esinye ispeaker sanamhlanje. Hallelujah. Sasithandazile. Hallelujah. Siyezwini. Lungisa inhliziyo yakho. Hallelujah. Hallelujah. Nawe Nkosi ngalodluli namhlanje tikhona kule revival. Hallelujah. Kuzovuselelwa impilo zethu. Uthe usisi mayethetha pha kuvuselelwa nto ibike ayabikho. Hallelujah. Kodwa kuvuselelwa into esiyaziyo. Hallelujah. Cela ibandla lonke liphakame sonke. Hallelujah. Sesizophakamisa one of us. Amen. The man of God. Hallelujah. You're so humble. Hallelujah. Thanda kakhulu uThixo. Hallelujah. Egameni likaYesu Kristu uchathile unonkosikazi oyi-1. Hallelujah. Umthanda kakhulu. Amen. Bavana kakhulu. Hallelujah. Ngazicima fana ba zi-twins. Hallelujah. Hallelujah. Omnye xa engekho ke uyubona hayi khona ngekhoyo. Hallelujah. The way abaxilose ngayo. Hallelujah. Egameni likaYesu Kristu waseNazarethe. Hallelujah. So phamisa one of us. Amen. Umfundisi. Amen. Tata uJonga. Amen. Hallelujah. Thanda kakhulu uThixo. Hallelujah. Somkholele uThixo. Hallelujah. Hallelujah. Ibandla likhole izandla esizaphambi message namhlanje egameni likaYesu waseNazarethe. Sesizaphambi in the name of Jesus. Amen. Asiyekukhwala. Hallelujah. abancediswa yi-keyboard. Hallelujah!
Amen. Jesus. Wathathe ithuba ndizibulisele kutata umpostolo nomama umprofeti kaMagana ngelihle igama lenkosi uJesu. Hallelujah. Amen. Ngicela sibapheni izandla. Ngibulise ke i-fivefold ministry leadership yalapha ekhaya, the pastors, the evangelists, the prophets, all leaders. Ngiyazibulisa egameni likaYesu. Amen. Ngicela nabo sibapheni izandla. Ngibulisa ke otata inhloko zamakhaya ngelihle igama lenkosi. Ngibulise omama imbokodo intyatyambo. Ngicela sibabetheleni izandla kakhulu. Ngibulisa ke the big sisters, osisi abadala, osisi abathedlundlu. I believe balapha emva kwam. Ngicela nabo sibabetheleni izandla namaphelo. Ngibulise ke i-youth, the brothers and the sisters, the leaders of tomorrow, iinkokheli zangomso, abafana abanyathela ingca igole, abafana bangathintathintiyo, abafana bangathintathintwayo, nosisi abangathintathintiyo, nosisi abangathintathintwayo. Ngiyababulisa egameni likaYesu. Ngicela sibabetheleni izandla. Ngibulise ke i-Sunday school abangakwazi uzithethela umthinjana. Ngibabulisele egameni likaYesu. Ngicela sibabethele izandla. Ngibulise ke i-worship team, keyboard master, no sound engineer. Hallelujah. And the media team. Ndibulisela egameni likaYesu Kristu waseNazareth. Ngicela sibethele izandla kakhulu. Ngibulise ke ngokhethekileyo my beautiful wife. Ndimbulisela egameni likaJesu. Hallelujah. A special greetings to her. Hallelujah. Amen. She is my manager. My beautiful wife. Hallelujah. My manager. Hallelujah. Kumnandi balapha. It's nice to be here. Namhlanje ke it's day 2 ye-revival. Mali bonke igama lenkosi. It's day 2. It's day 2. Mali bonke igama lenkosi. Hallelujah. Day 1 ibizolo. Namhlanje is day 2. I-revival iyaqhubeka. Mali bonke igama lenkosi. Hallelujah. Ukuba siyajonga number 2 ingaba ithethe ukuthini mali bonke igama lenkosi. Bible namithi in the book of Genesis chapter 1, in the beginning uThixo wadala izulu nehlabathi in the first day, but in the second day uThixo wathetha, because ithi Bible kwakuse nyanyeni kwakumnyama. uThixo wathetha ngesuku lesibini wathi makubeke ukukhanya. Mani bonke igama lenkosi. Say good day to namhlanje. Oh, ayomistake ubanga kube lapha. You have a divine appointment with God. Ukubizinto zakho bekumnyama. I want to tell you today, uzaphuma kukhanya. Uzaphuma kukhanya. Esimeleni yakho uzawukhanya. Ezimalini zakho uzawukhanya. Emthandweni wakho uzawukhanya. Egameni likaYesu zonke izinto ezimnyama, zonke izinto ezingabi kakuhle, kodwa ngolo day 2 zizawukhanya. Zonke izinto zizaba bright, zonke izinto zizawubuyiselwa endaweni yazo egameni likaYesu waseNazaretha. Mali bonke igama. Hallelujah. We are given okanye sinikiwe ke bazalwane i-team yevuselelo. I-team yevuselelo ithi redemption, revival, redemption,
What is the meaning of redemption? Redemption means to be rescued by Christ. Redemption means ukuhlangulwa nguKristu. Namhlanje uzawuhlangulwa kwizinto ubujongene nazo kule revival uze kuyo. Zikhona izinto ozawuhlangulwa ngazo nguThixo. Mali bangithamele Nkosi, awuzuhlangulwa kuba ujonga, kodwa uzawuhlangulwa nguThixo kwiimeko zonke ojongene nazo. Ukhona umhlanguli. Mali bangithamele Nkosi, atohlabelelayo. Oh, I love him. Oh, love him. I love him. My Redeemer. Oh, I love him. I love him. Oh, I love him. My Redeemer. Hallelujah. Elgama lithi redemption lisuka kwigama elithi redeemer. Who is the redeemer? The redeemer is Christ. Umhlanguli nguJesu Kristu. Madinga wesixesha ngicela sikhileni, ngicela sihlonipheni itheme yalapha ekhaya. Romans chapter 3 verse 24 to 25. Then we will go again to the book of Galatians. Galatians chapter 4. But the first book is Romans chapter 3. Oh, I love him. Oh, I love him. I love him. Oh, I love him. My Redeemer. I love him. Oh, I love him. I love him. Oh, I love him. My Redeemer. Hallelujah. Sayifunda ke nabayifumeneyo itheme yalapha ekhaya. Sicela sihlonipheni yona. Itheme Romans chapter 3 kwaba seRoma chapter 3. Sawufunda ke pha ku21 sihle nayo siphele ku25. Ubulungisa kungokholo bukaKristu. Ngoku ke kubonakalisiwe ubulungisa bukaThixo. Kungekho mthetho ungqinelwa nguwo umthetho nabaprofeti. Ubulungisa ke bukaThixo obungokukholwa kukaYesu Kristu ube bobabo bonke uphezu kwabo bonke abakholwayo, kuba akukho kwahluka, kuba kubabonile bonke basilela eluzukweni lukaThixo begwetyelwe ngesisa lubabalo lwakhe. Ngako ukukhululwa ngenhlawulelo ekuKristu athe uThixo wamisa ukube abe sisicamagushelo ngegazi lakhe. Ngako ukukholwa ukuze bubonakaliswe ubulungisa bakhe ngenxa yokuyekelelwa kwezono ebezenziwe ngenxa engaphambili ekunyamezeleni kukaThixo. Inkosi yoxolo ke masiphele pha. Cela ke siyeni pha kwincwadi kaMagalati. Galatians kuMagalati chapter 4. Sawufunda nje ku verse number 3 to 7.
I love him. Oh, I love him. My Redeemer. Hallelujah. Sayifunda ke nabayifumeneyo incwadi kwakumaGalati chapter 4 sifunde uverse number 3 to 7. Ifundeka ngohlobo ubunyana bukaThixo ngokukholwa kukaKristu. Uverse number 4 athi ngokunjalo nathi xenikweni besingabantwana number 1 besingamakhoboka aphansi kweziqalelo zehlabathi lithe ke lakuzaliseka ixesha uThixo wamkhupha weza unyana wakhe othe wazalwa ngumuntu oyinkazana ethe wazalelwa phansi komthetho ukuze abakhulule ngokubathenga abaphansi komthetho ukuze sikuzuze ukwenziwa onyana ngokuba ke ningonyana uThixo wamkhupha umoya wonyana wakhe weza enhlizweni zenu edanduluka esithi Abba bawo ngoko ke akusengumkhonzi ungunyana kuba ke ungunyana ukwayindlalifa kaThixo. Cela ke inkosikazi ithandaze. Awengcwele Thixo ngamandla onke, Thixo nentozozo. Siyathandaza Nkosi ebusuku, siyathandaza ngengcwele. Sesikuva Jehova sophakathi kuthi. Moya wenyaniso yehla somandla, Thixo onento zonke. Lonke icebo longendawo siyalithulisa somandla. Masive wena Nkosi ebusuku. Ayikho Nkosi engenzekiyo kuwe. Moya onako konke. Siyathandaza Nkosi ebusuku. Mangathi akekho kodwa ukhona. Moya oyingcwele. Ngoba ubusuku banamhlanje khawuvusa abantu becebo lakho. Siyathandaza moya oyingcwele. Namhlanje masiphume sitransformed. Siyathandaza moya oyingcwele. Namhlanje masiphume singabanye abantu. Moya wenyaniso Thixo onamandla onke yehlela somandla masikuve Nkosi uphakathi kwethu ebusuku Nkosi sibulela udalwa nguwe sibulela ubanga bakho sibulela ubanga ecebo lakho moya oyingcwele siyabonga nakumkhonzi wakho phambi kwethu masingaboni yena Jehova masingavi yena Nkosi kodwa masive ukuthetha kozwi lakho uthetha nenhliziyo zethu. Siyabonga Nkosi ebusuku siyabulela moya oyingcwele yehla Nkosi yehlela ngezansi masikuve somandla masiphuma masiphume sithithile masiphume singabanye abantu. Siyabulela Nkosi ebusuku siyabulela moya oyingcwele izwi lakho masiphume siyolenza. Siyabonga moya wenyaniso egameni nasegazini laseNazaretha. Amen. Hallelujah. Nkosi my manager Nkosi. Hallelujah. Amen. So the theme ifundiwe in the book of Romans, and ndithanda ukuthi sinikwe a very short verse that in English it all were justified by grace through redemption. Hallelujah. Esencacisile ke ndathi igama elithi redemption lisuka kwigama elithi redeemer. Mali bonke igama lenkosi. Amen. Ukuhlangulwa ngamanye amazwi. Hallelujah. IBhayibheli yam ithi from Genesis until the book of Malachi. Bible yam ithi amasirayeli babephila under the Mosaic law. Amasirayeli ayephila phansi komthetho kaMoses. And uJesu ngela xesha wayengekabonakali physically. But lithi izwi lenkosi ekuqaleni yena wayekhona. Inthuli lentaba zingekabikho. Wayekhona uYesu Kristu. Yayekhona
As a result bathinjwa luthaba. Manje mongikhambe lenkosi bathinjwa abantu bakaThixo nguFaro. Manje mongikhambe lenkosi. As a result uThixo wabiza okanye wasebenzisa indoda egama linguMoses ukuze ihambe le ndoda iyakhulula abantwana bakaThixo eyiphutha. Manje mongikhambe lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Eligama lithi ke bangcwele redemption lithetha ukuthi ukukhululwa unezinto zakho ezizawukhululwa ngale mini yanamhlanje. Unezinto zakho ezizawukhululeka. Manje mongikhambe lenkosi. Hallelujah. uThixo ke wasebenzisa uMoses ukuze ahambe. uMoses ayakhulula abantu bakaThixo phi eyiphutha. Manje mongikhambe lenkosi ngiyakuthanda uThixo. uThixo unikhule. Manje mongikhambe lenkosi. Hallelujah. Ngenye imini hallelujah uMoses ubona itholo lisitsha kodwa elitholo alide liphele. Manje mongikhambe lenkosi uThixo unecebo. Mayefuna ukukhulula umuntu uThixo ubiza umuntu. uThixo usebenzisa umuntu. Manje mongikhambe lenkosi. Hallelujah. Lithi iBhayibheli yami wasondela ke uMoses. Hallelujah. Kulomlilo kwalitholo lingathe lide liphele. Manje mongikhambe lithi izwi lenkosi wathi esondele kwathetha uThixo esemazulwini wathi Moses yima kwanda ukuyo ngoba lo mhlaba ukuwo ungcwele. Khulula impathatha zakho. Manje mongikhambe lenkosi. Abesebuza uMoses ingaba ngithetha nabani? Ingaba ungubani lo ngithetha naye? Athi uThixo ngikuye and no one can explain me. But ndikufana ngoba ngikuye I am who I am. No one can explain. But ndikuye. Manje mongikhambe lenkosi. Hallelujah. Ngishwangathela ibali. As a result wabakhupha ke uThixo esebenzisa uMoses amaSirayeli wabakhupha. Nawu ke ngoku uThixo wathi ke ngoku uMoses bafundise indlela zami ke ngoku bafundise indlela zami. Abantwana bami bafundise. Teach them my ways. Hallelujah. Remember, hallelujah. Banezono ngoku. Baphume iphutha. Banezono. Hallelujah. Hallelujah. Amen. As a result, xa kufuneka ukuba ngaba baxolela izono, kwakunyanzeleka ukuba kuqhelwe imvu, ibekwe emlilweni, ithiswe kwenziwe idini, kwenziwe isiqamagushelo ngegusha okanye ngebhokhwe okanye ngenkomo, ibekwe elahleni ze ithe yonke laa msukunyuke ubheke phezulu. Manje mongikhambe lenkosi. Hallelujah. Ukuze kukanye kushelwe izono. Manje mongikhambe lenkosi. Amen. Hallelujah. Now ke ngoku elo xesha laphela. Hallelujah. Ixesha lebhokhwe nelenkomo, ixesha legazi lezimvu laphela. Manje mongikhambe ndithetha in the beginning from the Genesis until in the book of Malachi. Sasiphila under the law of Moses. Hallelujah. But now, hallelujah, manena ke lento from the book of Matthew until the book of the Revelation. The Bible says, siphila in the time of grace. Siphila in the time of grace. Siphila kwixesha legrace, ixesha likaYesu umkhululi wethu. Siphila kwixesha lakhe, ixesha lokugqibela. Siphila kwixesha lokugqibela, ixesha likaYesu. Hallelujah. Manje mongikhambe lenkosi. Asisaqanya kushelwa
Nakasuka ikhuselo. Nakasuka kunini. Ikhuselo. Siyaziyele emthanyazweni. Siyaziyele emthanyazweni. Hallelujah. Jesus. Akhona isitopayo. Akhona istopa thina. Babu siyaziyele emthanyazweni. Malibonga igama lenkosi. Noma singena kuyiphi kona. Singena erumini sivale icango. Sithandaze. Sibize kulowo. Ungabonwayo. Sibize kulowo. Ungabonwayo. Malibonga igama lenkosi. Sivale icango sithandaze. Kulowo namandlonke. Malibonga igama lenkosi. Hallelujah. Atohlabelelayo. We were foreigners in relation to God, the Creator. We were the foreigners, but until Jesus came, until the Savior came, until the Redeemer came, until the Savior came, until the Redeemer came, we are no longer the foreigners. We are no longer the strangers, but we are the sons. We are the sons of God. We are the sons of God. Jesus. We are the sons of God. We are the sons. We are no more foreigners. We are no more. Sisabukumkani mukathixo. Sizindlalifa. Sizindlalifa zaZulu. Sizindlalifa. Sinephosini. Abumkani mukathixo. Sinendawo yethu. Sinendawo yethu. Sinendawo yethu. We are no more strangers. We are no more foreigners. But now we are the sons of God. We are the sons of God. Believe that we are the sons. We are the sons of God. Sizindlalifa, we are the heir. Malibonga igama lenkosi. Sizindlalifa zezulu. We are the ambassador of heaven. Malibonga igama lenkosi. We are the ambassador of heaven. Do not doubt that. Do not doubt that. Hallelujah. Now Jesus came. Hallelujah. And the Bible yasibalisela ukuba ngaba uYosefu noMaria, they were in courtship. They look for a courtship. Babetshatile but babengazani. Malibonga igama lenkosi. As a result, lithi iBhayibhile, hallelujah, umoya kaThixo wangena kuMaria. Malibonga igama lenkosi. uMaria wakhawulwa ngumoya oyingcwele. Malibonga igama lenkosi. Lithi iBhayibhile lami isithunywa safika. Malibonga igama lenkosi. Safika kuYosefu. Sathi Yosefu, your wife, hallelujah, your wife uzawukhera something that will change the world. Your wife will carry something that is very important. Your wife, hallelujah, will carry something. Your wife will carry the Redeemer, will carry a son, and also this son will be called Jesus Christ. Malibonga igama lenkosi. Igama lakhe izaba ngu-Emmanuel. God is with us. UThixo nathi. Ngamaxesha onke wake waprofetha uIsaya wathi sizalelwe unyana. Wathi sizalelwe unyana. Wathi sizalelwe. Wathi uzelwe unyana. Igama lakhe ngu-Emmanuel. UThixo nathi. Hallelujah. UThixo nathi. Ngawonke amaxesha. Now, bangcwele. Wazalwa uJesu wakhula. Hallelujah, wakhula. Wasibonakalisa ubuthixo. Hallelujah, but injongo yakhe yayikukuba ngaba uJesu asemhlabeni asikhulule. Njengoba i-theme yethu ithi hallelujah, redemption. Sakhululwa esonweni. Sakhululwa ebukhobokeni. Sakhululwa ekuthenjweni. Hallelujah. Sakhululwa saxolelwa izona. Sakhululwa esiqalekisweni somphetho. Malibonga igama because siphila kwixesha legrace, ixesha likaYesu Kristu.
manje bonke ikhamera Nkosi ixesha lokugqibela xa beyibiza athi third world siphila kwixesha le-third world. Hallelujah. Ixesha likaAdam babesithi first world, ixesha labaprofethi nababingeleli it was the second world, but ixesha likaJesu ixesha lokugqibela kuthiwa yi-third world. Amen. Ixesha lokugqibela, Hallelujah. ixesha lentlungu, ixesha lentlungu eli. Ukuba ngaba awukayiboni usezayibona but ixesha lentlungu, ixesha lokugqibela. Ke ndeva eredweni ukuba kuthethwa ngomntwana ona-7 odlwenguleyo, umntwana ona-7 years. Hallelujah. But the sad part is akaziwa umenzi wobubi, akakafunyanwa. Hallelujah. And then wenixelele kuba ayilo xesha lokugqibela na, xesha lokugqibela, xesha libuhlungu, xesha lentlungu esiphila kulo. Kodwa ukhona uYesu, ukhona iredeemer yethu, kodwa ukhona umhlanguli. We need to go outside and tell the people and tell those who have the broken hearts that there is God in heaven. There is a Redeemer, and this Redeemer, his name is Jesus Christ, the Lord of Lords, the King of Kings, the Lord of Lords, the King of Kings. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. My Redeemer. Amen. There was a man called Job. This man was having everything, and the Bible says he lost everything in one day. But he lost everything. He lost everything owayenayo emhlabeni. But ngithanda uYob ekugqibeleni uthi I know my Redeemer lives. I want to tell you this. After this revival, no one who's on the you must know this. You have a Redeemer. And wako uyaphila. I know my Redeemer lives. Wake wathi uYobi ebhekene nemeko embi wathi ngiyamazi umhlawuleli wami uyaphila. Uyaphila futhi unamandla. Jesus is the Redeemer. I-redemption bangcwele ayihambi yodwa. I-redemption ihamba ne-restoration. Emva kwelemvuselelo izinto zakhe bezilahlekile zizabuyiselwa egameni likaYesu. Izinto zakhe bezilahlekile zizabuyiselwa egameni likaYesu. Egameni likaYesu you will be restored. Amandla akhe belahlekile, amandla akhe othandaza ubungasaweva uzawurestore amandla. After this revival, believe in the name of Jesus. You will receive the power. Wanazanga waiva uzafumana amandla mawuphuma kule mvuselelo uzafumana amandla mathi uzafumana amandla mathi uzafumana amandla mathi. I-redemption in a freedom. Kunakukhululeka okuza kufumana. Kunakukhululeka atohlabelela awe amakhamandela. Kunamakhamandela after this revival azakophuka azakuwa. Hallelujah. Mandoki ikhama lenkosi. After this revival ongamakhamandela ebekubophile zonke izibopho ezikubophileyo onamatheni akubophileyo asakhululeka ngegama likaYesu. Asakhululeka. Asakhululeka matheni. You will have a freedom. You will have a liberty. Because we have a Redeemer. Unomhlanguli unomhlawuleli. You have a Redeemer. Amen. You will experience new beginnings. Uza experience izinto ezintsha. Izinto ezintsha zawuqala kuwe after this revival.
wena nje kholelwa kuYesu, zonke izinto zinako ukwenzeka kuye uYesu. Bonke abakholwayo kuye okungenzekiyo ebantwini, kodwa kuThixo kunako ukwenzeka. Zonke izinto ezintsha zawuqala kuwe egameni likaYesu. Amen. Hallelujah. You will be delivered after this revival. Zonke izinto ezikuhluphayo noma uyagula, but you will be delivered in the name of Jesus. Noma uneqheka, noma ngaba unantoni, noma ngaba ukhula sesiphi isifo, but after this revival you will be delivered in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. uJesu ke bangcwele, he paid the price. He paid the price. Wafa engonanga. Amen. Wafa uJesu, waphinda wavuka uJesu. Amen. Hallelujah. He paid the price. He set us free. Free from the evil. Kwimimoya engcolileyo. Si free egameni likaYesu. Jesus. And after uJesu efikile emhlabeni, weza ukuthi wazosiconnectisa noThixo the Father, God the Father. Amen. Wa restore i-relationship phakathi komuntu noThixo. Amen. uJesu ngokufa kwakhe emnqamlezweni. Hallelujah. Amen. Jesus. Christ redeemed us from the curses of the law. Hallelujah. Amen. Wasihlangula uJesu esiqalekisweni somthetho. We are no longer under the law. We are under the grace. Under the grace. Singaphansi kwenceba. Singaphansi kwamabalo. Athi xa yethetha uDavide, athi inceba zikaYehova zimi ngonaphakade. Inceba zikaYehova zimile ngonaphakade. Zimile njalo. Inceba kaJehova imile, yezasustain kulo mhlaba siphila kuyo. Yiyo inceba esasigcina abangcwele. Jesus. Sustain. Sustain. Amen. Inceba kaYehova. Hallelujah. Sustain. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sala uzulibalisela ibali. Hallelujah. Bible. Bible lami lithi umpostile uPaul ubhalela ibandla laseKorinte. Ubhalela uTimothy unyana wakhe ngokomoya. Uthi xa imbhalela uthi Timothy, ndiyakuvuselela uqala kwiinto zonke ukuba kwenziwe imithandazo, kwenziwe izibongozo ngenxa yabantu bonke, bonke abantu abasekongameni, bonke abantu abasezihlalweni. Uthi ukuze nihlale ngokonwaba nangokuhlonela uThixo. Mali bonke igama lenkosi. Ngimthande xa isithi athi ngoba mnye uThixo phakathi kwabantu, umuntu uKristu uYesu. Athi ke lowo wazinikelayo abe yinhlawulelo yokukhulula abantu bonke. uYesu wehla abangcwele ukuze azokhulula mina nawe. Waba yinhlawulelo. He paid the price. Igazi lakhe laphalala 2000 years ago. Kodwa igazi lakhe lisenamandla. Igazi lakhe lisasihlamba. Igazi lakhe sinqoba ngalo. Igazi lakhe linamandla. Hallelujah. Hallelujah. Waba inhlawulelo. He paid the price on Calvary. He died for me and you. That's why I'm trying to say we have a redeemer. We have a redeemer. This redeemer is
only, the one who died on the cross, the one who died on the cross, so that mna nawe sizozuzeka. Amen. Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus. Hallelujah. Amen. Siphila kwi-grace. Hallelujah. Hallelujah. Weza uJesu emhlabeni ukuze azokhulula abantu bonke. Weza uJesu ukuze azokhulula zonke inhlanga, zonke izizwe otohlabelayo, zonke izizwe maziguqe kuye. Mali bonke ikhama lenkosi, zonke inhlanga, mali bonke ikhama maziguqe, masiguqe kwegama likaYesu, igama elinamandla, igama elifuwa ubumnyama bubaleke, igama likaYesu elanikwa igunya emveni kuba evukile ekuseni. Igama likaYesu lanikwa ubukhosi, lanikwa igunya, lanikwa amandla. Kasilibize igama namadimoni ayabaleka, masilibize igama amadimoni ayasukuma nesihoko, siyasukuma wale bonke igama lenkosi, amadimoni ayabaleka. Kasilibize igama. Amen. Masilibize igama. Ngoba igama lingumhlanguli, igama lingumhlanguli, igama lingumhlanguli. Sihlangulwe bangcwele, sihlangulwe egameni likaYesu. Sinomhlanguli, bani bonke igama lenkosi, sinayo umhlanguli onguYesu Kristu. Bani bonke igama lenkosi. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi, hallelujah, xa ndizawuhlala phansi, bani bonke igama lenkosi. Ngenye imini uIsaya wake wabona indoda isiza ivela e-Edomu, ivela eBhotsera. Mali bonke igama lenkosi. Lithi izwi lenkosi, wabuza uIsaya ukuba ngubani nalowa uvela eBhotsera, ngubani nalowa iingubo zakhe zibomvu, iingubo zakhe zinegazi, wathi ngubani nalowa? Lithi iBhayibhile lamu wayesephendula uJesu wathi ndim, umna umkhulu wokusindisa. uJesu uyasindisa, uJesu uyasindisa bangcwele. Nguye mkhulu, nguye mkhulu, uJesu Kristu nguye negunya phezu kwemimoya engcolileyo, nguye wanegunya, uJesu Kristu wanegunya. Amen. Hallelujah. Sizawuhlala phansi. kuJesu Kristu yedwa onalo ibango, hallelujah, ebomini bethu. Imimoya ayinabango ebomini bakho, mali bonke igama lenkosi. kuJesu Kristu yedwa, the Redeemer, hallelujah, onalo igunya ebomini bakho, mali bonke igama lenkosi. Sikhululwe ngegazi, igazi eliduri, akukho namnye onakulibhatala, igazi likaYesu, igazi elinamandla. No one can pay, no one can pay, hallelujah. Akukho namnye onako ukulibhatala igazi lemvana. Akukho no one, akekho nomnye onako ulibhatala igazi elaphalalayo, igazi likaYesu, igazi elinamandla. Hallelujah, hallelujah. Sinqoba ngalo, hallelujah, ezintweni zonke sinqoba ngeligama, igama lenkosi uYesu, igama elinamandla, hallelujah, elifuwa ubumnyama bubaleke. Hallelujah, mali bonke igama lenkosi, igama lamagama, igama elinyuka ubukhosi, mali bonke igama lenkosi. Ikhona, hallelujah, futhi uyaphila umhlengi wakho, mali bonke igama lenkosi. Ungamdawuti noma ungena kwayiphi kona, noma ungena kwayiphi ingxaki, hallelujah, unawe uJesu Kristu. Hallelujah. Amen. Amen. Dikho boli ketse mane, uli suphekela
Zikhumbule Getsemane. Khumbule Getsemane. Undihluphekela. Undihluphekela. Zikhumbule Getsemane. Khumbule Getsemane. Siyothandaza abathandekayo. Siyothe Nkosi kulo wahluphekayo. Ethi lo mfundisi apha utheme yomvuselelo ithi we are redeemed. Sahlawulelwa. Besiphansi kwe-bondages. Besiphansi kwamabopho abohlukeneyo. Omnye bebotshwe ngomopho. Omnye wabotshwa bangafumani bantwana. Omnye wabotshwa ngezono. Omnye wabotshwa ngokubulaleka. Bathi kwala ndoda efumayo yaGetsemane yathi zabahlawulela ngakela igazi. Silapha busuku namhlanje sizothi siyakhumbula ukhona wahlawulayo amatyala sasinawo, ukhona wasinikelayo ngenganyana sukela naso. Namhlanje sikhululekile ngenxa yegama lenkosi uYesu. Siyothandaza sithula kakhulu ngenxa yexesha. Bathi ndiyafuna ukukhumbuza awukhona lihlabulula ngenxa uthandile. Awukhona lihlabulula ngenxa unamandla. Awuphathela ngenxa ulumkile. Bathi khona intervention eyenzekayo. Wakhona wavuma intervene. Wakhe badinga esiphambanweni. Sizokhulula amaninzi. Awukhumbula namhlanje ngasawahlukayo. Khumbula into ubuyiyo ngaphambili. Khumbula into ifamily yakho ibiyo. Khumbula abantwana bakho bebeyiyo. Kunesimo ubunakela naso. Wathi wasonke endlini yakho. Kwakhanya ngenhliziyo. Bakhona owavumayo. Siyathandaza. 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 Redemption means ubudinga intervention yomnye umuntu. Awakho amandla lokukwazi lokukwenza engelokwazi ukukhulula. But udinga omnye umuntu azofika ngenelele. But lehle sulu lasongenelela. Wena babasongela nayo. Njengoba bekulanda uze uhlawulelwe. Njengoba bekulanda uze Gazi engaphalalayo. Namhlanje inkosi bawo cela hlaba nomhlabelelo uthi likhumbule iGetsemane sekuthandazeni ngenxa yamaxesha egameni lenkosi. Undihluphekela